Ydw dwi tu allan I neuadd bentre Cwmffradach lle mae yna gyfarfod cyhoeddus pwysig iawn yn cael ei gynnal. Mae pentrefwyr Cwmffradach wedi cael siom bod yr Eisteddfod Genedlaethol wedi ei anwybyddu nhw. Gyda Eisteddfod 2020 ar y gorwel, mae'r pentrefwyr yn siomedig iawn bod na ddim gofyn wedi dod iddyn nhw sefydlu Pwyllgor Apêl a cael rhyw fath o darged wedi ei osod ar eu cyfer nhw. Chi wedi byw yn y pentre eriod a chi wedi cael siom aruthrol, fi'n deall, bod y pentre wedi cael ei adael mas. Siom aruthrol. Cwmffradach o bob pentre sydd wedi cefnogi popeth eriod a ni wedi bod yn cefnogol yr Eisteddfodau lleol a genedlaethol, mynd i'r Eisteddfod Genedlaethol bob blwyddyn. A nawr ni wedi cael yn gadael allan, mae pob pentre arall wedi cael y targed ariannol Cwmffradach wedi cael ei anghofio, cofiwch. Fi ffili credu fe, gweud y gwir, ffili credu fe. Pobl jyst yn ffili deall beth sydd wedi digwydd. Oedden nhw wedi anghofio ni neu oedden nhw wedi gadael ni mas yn fwriadol, fi ddim yn gwybod. Fe sgwennes I llythyr I gadeirydd y pwyllgor gwaith yn cwyno a teimlo bod ni wedi cael yn anwybyddu ac yn sarhau I raddau. Wel, y cynghorydd Paula Marie Thomas nawr, chi sy'n cynrychioli'r ardal ar y cyngor sir, a I bob pwrpas, y cyngor sir, bua'r Eisteddfod, mae nhw sydd wedi chael yma. I chi'n teimlo felly, mae bai chi bod chi'n gwneud siŵr bod Cwmffradach ddim wedi cael ei gofyn? Dim o gwbl. Ond I digwydd bod bant ar y cyfnod oedd y cyfarfod yn digwydd ac nawr mae'r cyfan wedi dod i'r amlwg bydd yna pob beth gallai I helpu'r pentre I gyrraedd y target. Nerys nawr, beth yw'ch teimladau chi ynglyn â'r mater yma? Wel, dwi'n methu credu'r fath anghyfiawnder I weid y gwirthwch chi bod y Gymdeithas yr Eisteddfod wedi anwybyddu ein pentre bach ni, dwi ddim yn deall ei o gwbl. Ond dyna fe, ni'n cael cyfarfod heno mwyn sortio'r broblem ac fi'n siŵr y dawn I ben. Wel, Ali nawr, chi'n becso dim am Eisteddfod a gwastraff arian ac amser i'r cyfan yn eich ban. Chi'n gwbl wahanol y mwyafrif na wyna sy'n I feddwl? Ie, wel, sa'n bod yn dyn fe, ond gwastraff amser wyn fe. Maen nhw'n gweud o hyd mae pan mae Eisteddfod yn trefeili, wel, mae'r ardal wedyn yn cymryd perchnogaeth ohoni, ond I ni yn Cwmffradach erbyn hyn, fi'n credu byddai man am an, byddai yn bylth. Siwt ydych chi'n feddwl y dylai'r Eisteddfod yma I ariannu hunan neu wrth y Llywodraeth yng Nghaerdydd neu beth? Wel, gofyn I bobl Caerdydd yn nhw, gael ddim glynedd yn nhw, so... Wedyn ni. Roedd yna deimladau cryfion iawn yn y cyfarfod ac yn sicr, roedd yna ddim unfrydedd barn ymhlith y trigolion. Cyn bod chi'n mynd yn bellach, so chi'n meddwl bod chi'n jyst yn gostaffu'ch amser? Ond roedd y mwyafrif o blaid gweld Cwmffradach yn gwneud ei rhan I gefnogi Eisteddfod Tregaron 2020. Wel, Mr Cadeirydd, fi wedi cael siom bod ni ddim wedi cael ateb, achos oedd llythyr chi yn gofyn yn uniongyrchol am ymateb. Ond, fi am fyna I gynnig yn bod ni yn sefydlu Pwyllgor Apêl am y rheswm syml dim I wneud â arian, ond mae fe I wneud â tynnu bobl at ei gilydd a chynnal pethau yn y pentre yma a cymryd perchnogaeth o Eisteddfod Genedlaethol. Ar ôl hir drafod, aeth pwydi bleidlais gan weld y mwyafrif yn cefnogi sefydlu Pwyllgor Apêl Cwmffradach. A'r penderfyniad cyntaf i'r Pwyllgor, gosod ei targed ariannol ei hunain. Os rhywun yn gwybod pwy beth yw'n targed ardalodd tebyg I maint Cwmffradach? Beth yw'n targed ardalodd cyfarfod? Dwi'n gyfystyr o'r targedau ar gyfer y cylchoedd I gyd. Iawn mynd i'n o'r e, mae'r targed mae'r un yn cael gwybod ys blwyddyn a rhagor bydd y targed nhw bydde. Chymod, a mae'r Eisteddfod wedi sgwennu at nhw gweud bod nhw'n siarad iawn, so nhw'n sgwennu dim y dynnu. Mae llai yn blwyddyn dyn ni fwy'n cynnig 200 o bunau. O, na, ddim bach. Wel, y nisaf yn hyn ydy 2000. So, y cynnigion yw 2050. Dwi'n y lan pwy sy'n cefnogi targed y 2000. Gwyn. Dwi'n y lan pwy sy'n cefnogi targed o 4000. O'r edrych, wrth gwrs. Wel, Gwyn nawr, o'ch chi'n un o'r bobl dwi'n deall oedd yn datgan pryder am osod targed I godi arian. I chi'n poeni, ydych chi fydd y targed yn rhy uchel, rhywbeth I allan o gyrraedd pobl Cwmffradach? Wel, o'n i'n edrych trwy faint o targedau'r cylchoedd eraill, a dwi'n teimlo bod ni wedi gosod targed uchelgeisiol iawn i'n hynna'n ar gyfer y Eisteddfod. Wel, dechreuon ni siafod fyna byti rhai syniadau ar gyfer gweithgareddau codi afian, a o'n i'n hoffi'r syniadau a'n meddwl
diolch dylen ni fod wneud rhai o'r syniadau yma, ond pam bod rhaid i ni godi afian i Eisteddfod Genedlaethol, pam na godwn ni afian i pethau cymdeithasau a elusennau lleol, a cynnal y gweithgafwch a cael pobl yn dod at ei gilydd, chi'n gwybod? Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni'n tynnu at yn gilydd a bod ni'n trio'n gorau, ond mae'n mynd i fod yn galed. Gyda mwyafrif o'r Pwyllgor Apêl eisoes wedi cyrraedd eu targedau, a'r rhan fwyaf o'r syniadau gorau ar gyfer codi arian eisoes wedi ei bachu, boes bach. Mae yna 12 mis anodd iawn y wynebu trigolion Cwmffradach.